mau tiya sabai pergi mau kosing tuh nabla ro himaya yang di lai pita mau wali pusi pusi tu salai mang si mau utulah se aku mau tiga cukup nama kau tren bok sekian nama mau gua na pogoi kalau pogoi diri kata ada engineer tini puru behla bongsiram kami mau kami tabu kan uklokan yang kami nam seni lukuro busa jak tungo tabu je lama baijak tanaya wati phei boni je lama tongmani pura baisugui thangka yang bongni prai amdo haino 20-25 family tongo sero pungai keno school la sipor nai tongo je mo lama no dati khlaina bagai ang thasingo especially video be kok salai kya ang ga mo lama ti ang demo bo thangnai demo thang kok sanai engke abono koekdin video be mon kok saka ba ponje no hidi mon kok saka koekdin je la sunani mandrop khanan bagai video kosika je khlai ron nai abon pore engke permanently ekdom bong mo lama te baya jat tam khlaile man sungabo engineer ba suklai video office thangoi SDM thangoi nai tamo ekdom permanent solution tong bon mo lamani sungabo khlainai tabuk apatoto koekdin choli drop kamchenge jini sigang bon cholinan bagai bong lamano sung ব্যবস্থা khlai di tongo ge belai to kharimo sijango karon ge mo lama wati ba gai pura tui gon ko hageng tongo laisimiya borok si kulungnai mon hai obostha te mon ke phai tongo ge kha ko kon ko kri ang sagabo no ato thasingo kok saka ge tabuk khana ba sonen bisingo apatoto laisui choliman drop ama hage ব্যবস্থা khlai dinai abon pore engkai permanently solution tam khlaiman abo khlai dinai bongno sum kaham kai ge bongno abon sakang kun tawana di ang to tongo karon jespuro ang budbaso ang chini ane amseni jotto lukuroni suk dukho lamang tun tiyung tun karen tun jotto kisu naina hinai ko sijak oko simani yak kok diman tuino tini bongni amse phai basa phekya bong laman phaina phekya laman bisingti mono sakang je sekapono khlai dinai kintu 1-2 din jorale nangnai